Ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннипе улӑштарас ӗҫ малалла аталанать. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Химпром» предприятире паян ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайрӗ. Вӑл ҫӗршыври нумай ӗҫ-пуҫа тупӑшлӑрах ӗҫлеме кайма пулӑшмалла. Вы команда, типа, попросили. 2, 1. Режем. Кальци гипохлоричӗпе бассейнри шыва тасатаҫҫӗ тата ҫӗр айӗнчи пуянлӑха кӑларнӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ылтӑн шыранӑ чухне вара унсӑр ниепле те тупӑшлӑ ӗҫлеймӗн. Порошок цианид ятлӑ сиенлӗ хутӑша тӗп тума пулӑшать. Унпа Еврази канашне кӗрекен ҫӗршывсенче усӑ кураҫҫӗ. Ылтӑн тата платина кӑларакан шахтӑсене чылай чухне ҫитме йывӑр. Хлор шӗвекне те кирлӗ лаптӑксене яма шикленмелле. Авари таврашӗ сиксе тухсан синкерлӗх калӑпӑшӗ пирки калама та хӑрушӑ. Ҫӗнӗ йышши кальци гипохлоричӗ вара порошок пулнӑран ӑна турттарасси питӗ ансат. Раҫҫей ҫак хутӑша халиччен Китайран илсе тӑнӑ. Пирӗн ҫӗршыври ылтӑн кӑларакан юхӑма ҫеҫ ҫулталӑкне 27 пин тонна кальци гипохлоричӗ кирлӗ. Химпромра вара ҫак продукцие пӗр ҫулта 15 пин тонна таран тӑвас шухӑшлӑ. Ҫавна май 150 ҫын валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Ку питӗ лайӑх пулӑм, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Реагента хамӑр патра туса кӑларни ют тӑрӑхран туянас калӑпӑша самай чакарӗ. Ҫак ӗҫ предприятире туллин кӗркунне ӗҫлесе кайӗ. Ӑна туса кӑларасси ҫут ҫанталӑкпа ҫынсене пачах та сиен кӳмест, пӗлтерчӗ заводӑн генеральнӑй директорӗ Сергей Науман. Производство линине уҫма РСФСР халӑх артисчӗ Евгений Петросян та килнӗ. Вӑл республикӑра тата ҫӗршывра промышленноҫ аталаннӑшӑн савӑннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.